Witam Was pięknie, Rostomili. Dzisio kapkę się pobawię w etnolingwistę. Etnolingwistyka to jest tako dziedzina nauki o językach, a jako te języki się kształtowały, jakoś się zmieniały w rozmaitych grupach etnicznych. I ja wam rzeknę, że oto, że na internecie uwidział taką tabulę, na której były słowa, co one są bez mala z języka czeskiego, a które się zakorzeniły u nas w cieszyńskiej rzeczy. Wiecie, Rostomili, jest taki teraz dość niebezpieczny trend na zachodnim brzegu Olzy. Jodo za Olzioków nie mam nic, bo to są cieszyniocy, to są tu starocy tak jak my, że nas przerzazali granicą, że są tacy chytrzejsi rektorzy, a rostomanci tacy uczeni, co prawią, że cieszyńsko rzecz tam na zachodnim brzegu Olzy, że ta cieszyńsko rzecz to jest ta właściwa rzecz. No a że my mamy już tutaj na wschodnim brzegu Olzy, po polskiej stronie, tą cieszyńską rzecz zachwaszczoną językiem polskim. Ja wam rzeknę, Rostomili, tak. Ja sam od siebie mogę sobie dać urznąć rękę, że cieszyńsko rzecz to jest relikt języka staropolskiego, co on był w Polsce w XVI wieku. Mam przed oczami furt słownik staropolszczyzny z XVI wieku ze słowami, które były używane w ten czas. To znaczy w czasach Reja Kochanowskiego. I rzeknę wam, że kupa tych słów w tym słowniku użyje martwych, już się ich nie używa. Już ich ani żaden nie pamięta, ani w tym słowniku nie są wyłożone, co one znaczą. To są takie fest archaizmy, a my ich używamy na każdo. My tutaj na cieszyńskiej ziemi. I ja sobie myślę, że historycznie, bo też się wypowiedział kolega Kuba, którego pozdrowią. Ja sobie myślę, że historycznie to wygląda tak, że ziemia cieszyńska była niezależnym tworem od XIII wieku. I my tutaj dycki byli z jednej strony od Czechów oddzieleni Morawą, a od Polski, od macierzy, my byli oddzieleni księstwami śląskimi. I te wpływy z języka polskiego, tego nowego polskiego i czeskiego, one były słabsze jako bai z języka niemieckiego. Więcej jest słów z języka niemieckiego jako z czeskiego. Jak się podziwiacie do słownika cieszyńskiej rzeczy, to tam jest kupa słów z niemieckiego, a to jest z tego, co Żewum prawił, jak Żewum wyrządzał o mantlu, że bai knefel, betondeka, ordeka, majster, ja nie wiem, szachta, szol, to wszystko są słowa, które przyszły z Niemiec, bo inżynierowie, a właściciele szachtów, a werków to byli Niemcy, majstrzy też byli Niemcy, no a chłopi, co przyszli robić na werk, a na szachtę nie wiedzieli, jak to pomianować, wszystko, tuż mianowali to tak, jako ci inżynierowie na daną wiec prawili. A z językiem tym staropolskim jest tak, że to jest język martwy, u niego już nie ma, ale w tej tabuli, co żech widział na internecie, no jakiś panoczek twierdzi, że tam te słowa, one są z języka czeskiego i one się zakorzeniły w cieszyńskiej rzeczy. I ja wam rzeknę tak, ja się podziwał do roztomańtych źródeł, a podle mnie to nie ma ganz taki einfachowe, jako się po niekierym zdo. Jeba i jakieś słowo w czeskim słowniku, ale ono je a i w słowniku chorwackim, lebo słoweńskim, a dycki jak mamy jakieś słowo, to trzeba się podziwać na jego etymologię. Trzeba się podziwać na źródło, skil je. Przeogromnie moc słów, co ich dzisiaj rządzymy, jest z języka starosłowiańskiego,
co się go teraz badze, a pomału się go próbuje zrobić, odgrzebuje się go. Łahko je rzec, że słowo w cieszyńskiej rzeczy jest języka czeskiego, potem trzeba jeszcze się temu słowu kapkę więcej podziwać, a dziepro w ten czas człowiek se wszymnie, że geneza tego słowa jest starucno. Ja furt prawiem, a dołbych se jeszcze raz wam prawiem, dołbych se za to urznąć rękę, że ta nasza cieszyńska rzecz to je przeogromnie podobno do języka staropolskiego. I kto ma chęć, to niech się podziwa do tego języka staropolskiego. On je na internecie, to jest przeogromnie ciekawa książka. Je tam kupa haseł, a linka wam dam pod filmem. Dobre, pójdźmy do tej tabuli. W tej tabuli pierwsze słowo być luto. Być luto to jest słowo z języka staropolskiego. Że roztomili jeszcze jedna wiec. To, co ja wam teraz prawiem, to je podle mnie. Ja to tak widzę, jako antropolog kultury, jako etnolog, jako kapkę etnolingwista, bo się tym kapeczkę bawię. I to je podle mnie. To tak nie musi być. Ja to tak widzę. Jorzek zrobił taką analizę, taką konfrontację z tą tabelką, bo tam mi coś nie pasowało. Otóż dobre, być luto z języka staropolskiego. Luto znaczyło kiedyś baj, że gdosik se zrobił jakąś krzywdę, a przyszedł jego przociel, a było mu go żol. I go lutował. Cesta. Cesta roztomili podle mnie słowo z języka prasłowiańskiego. Furt go idzie nąć w języku czeskim, słowackim, słoweńskim, a chorwackim. W języku starosłowiańskim było słowo ciesta od ciestiti, a ciestiti znaczyło skludzać. Tuż przeogromnie dawno temu ciesta to była cesta, ukludzono, co po niej szło łahko rajzować, a drepsić. Dalka. Wiecie, podle małego słownika gwar polskich, pod redakcją profesorki Jadwigi Wronicz, na Pomorzu się prawiło dalka na to, co było pomiędzy dwoma wiecami, stromami, lebo dziedzinami. Baj dalka pomiędzy dziedziną A dziedziną B. To było 14 kilometrów. To jest taka ciekawostka. Następne słowo dycki. Dycki to jest słowo z czeskiego, ale w cieszyńskiej rzeczy pamiętajcie, że insze słowo, co się go też godnie używa, to jest słowo zawdy. A słowo zawdy jest z języka staropolskiego. Huślista. Ja wam rzeknę tak. U nas na wschodnim brzegu Olzy słowo mało, lebo wobec nie używane. W słowniku tym naszym tutaj na wschodnim, po polskiej stronie tego słowa nie ma, a o huślach wam coś jeszcze rzeknę za chwilę. Ja? Kapsa. Kapsa to jest słowo, co do języka czeskiego przyszło z łaciny. Kapsa po łacinie to jak mało skrzyneczka, kisienka. Kita. Kita ma każdy w klepetach od kolana do wyrchu, a nie są to lędźwie, jako je w tej tabulce, w tej tablicy napisane. Lędźwie po naszemu to są krzyże albo krzyż. Nie wiem, co znaczy kita po czesku. Myślę, że to jest słowo potoczne. Pytałech się kamratki, prawiła mi, że to jest bardziej takie słowo potoczne, że go nie ma w języku czeskim. Kłobuk. Roztomili w języku staropolskim kłobuk to było to, co mieli na głowie górole. Etymologia tego słowa jest starszo, jako księstwo cieszyński, starszo jako Polska, jako Czechy. Boba i kłobuk to jest czopka, co ją ma na głowie prawosławny pop, a kiesi kłobuk to było w tym języku starosłowiańskim. To było wszystko, co miał człowiek na głowie. Geneza tego słowa jest jeszcze z madziarsko, od Madziarów to słowo pochodzi. Kurzyć. Roztomili, kurzyć jeszcze za stary polski się prawiło, że panoszkowie baj we Warszawie prawili, że kurzą fajkę. No tuż to kurzyć to się jeszcze używało. Teraz się prawi, że się pali papierosy, a kiedyś się mówiło, że się kurzyło. Na opak. Na opak roztomili to Polosy też prawią na opak.
W tej tabuli to było, że to niby jest z języka czeskiego. Wyrch. W języku prawsłowiańskim było słowo wyrch. W języku, w tych starych językach słowiańskich nie było samogłosek, albo były strasznie zredukowane. I w języku czeskim, kiedy znasz język czeski, to wiesz, że tam jest strasznie mało samogłosek. Mówi się krtek, wyrch i tak dalej. Po prostu my są nauczeni, że te samogłoski są, ale w tych starożytnych językach słowiańskich tych samogłosek nie było. I było to słowo wyrch w języku prasłowiańskim, a od niego potem we wszystkich językach słowiańskich się porobiły słowa na wszystko, co je na wyrchu. Nimocny, zaś relikt z języka staropolskiego. Niemocny znaczy bez życia, bez siły, a że kogosik tropi nimoc. Dziwać się. We słowniku języka staropolskiego dziwać się znaczy na kogosik się pozdrzyć, bo to cosik się komusik przeogromnie spodobało. I roztomili znaczenie tego słowa u nas, jak się ktoś na kogosik podziwo, to znaczy, że on że się mu to coś przeogromnie spodobało. Dalej prodło. W języku staropolskim prodło to były wyprane oblyczki. Spadki. Dziś o spadek to jest wszystko, co dostanemy, kiedy umrze nasz foter, lebo matka, ale kiejsi hańdowni spadek to było wszystko to, co było, kiedy się człowiek podziwał za siebie. A i oto miesiąc, lebo rok temu. Strumek. Profesor Aleksander Brückner pisze, że strom, lebo strem znaczyło hańdowni, że to jest pień. Szpatny. Szpetny podle języka staropolskiego to jest gdosik albo cosik, co nie ma piękny. Wobec, słowo z czeskiego, ale jest jeszcze jedno w naszej cieszyńskiej rzeczy, słowo razinku, a ono znaczy to samo. Zdrzadło. Jeszcze do dzisiaj się prawi, że gdosik się na cosik pozdrzył. W języku staropolskim wiec, co się ją do czegosik używało, miała na końcu ło. W cieszyńskiej rzeczy też bawidło lebo kozidło. Zdrzadło to je wiec, co się do niej każdy może pozdrzyć. Byt, słowo odbywać. Mieszkać, żyć, przebywać. Byty na cieszyńskiej ziemi to było coś ganz nowego i zaczęło się ich stawiać, jak przybywało ludzi, którzy robili na szachtach, a we werku. Tuż kiesi hańdowni były chałupy, a byty to je słowo nowe, neologizm, co przyszło do naszej cieszyńskiej rzeczy, jak te byty, jak bloki się zaczęły budować. Chladać, z czeskiego, ale na zachodnim brzegu się bardziej prawi chledać, albo przez ch albo chy. Słowo myślę, że jest z języka starosłowiańskiego od słowa glendati. Dzierżeć jest ze staropolskiego dzierżyć, cosik furt mieć, a nie puszczać. Godzinki z języka czeskiego, ale jest jeszcze jedno słowo w cieszyńskiej rzeczy, cykoczek. Tak prawimy na zegarek, bo przeca cyko. Isto. W języku staropolskim isty to był takowny, co będzie choćby nie wiem co. Kierchów z niemieckiego. Kirchhoff. Czesi se to zrobili po swojemu jako Krychow. Kluk z języka czeskiego, ale eny w ten czas, kiedy se gdosik chciał z chłopca zrobić błozna. To mu prawił ty kluku. Krzyżowatka. Bohemizm, a nowe słowo, co się go używa na prawym brzegu Olzy. Na lewym brzegu się na to prawi krzyżówka, a to jest polonizm. Tuż też nie ma to tak, jako się patrzy. Motorka. Na prawym brzegu, a na lewym motor. Gans to jest podobnie jak z tą krzyżowatką. Nawszczewa. Jo prawiem nawszczywa. Z czeskiego, ale je w cieszyńskiej rzeczy na to jeszcze insze słowo. Nowiedziny. Nie dać se pozór. Pozór to jest słowo, co w języku czeskim, ruskim, chorwackim, a było i w staropolskim. Dawać pozór to kiedyś było w języku polskim wachować się, co by se nie zrobić czegoś złego. Podarzyć się. W języku staropolskim darzyć się znaczyło, że coś idzie ku lepszemu, że się komuś szczęści. Prawić. W języku staropolskim znaczyło tela, co rządzić, ale nie drzistać, ani nie fulać.
jak gdosik coś i prawił, to były iny mądre wieca. Baj w Krzyżakach Sienkiewicza z Kirwojło posłuchał Maćka z Bogdańca, a rzekł, że słusznie prawi. Rychli. Rychło w języku staropolskim znaczyło tela co wartko. Sprawny. A i do dzisiaj się w Polsce prawi, że sprawny to jest takowny, co funguje dobrze, co je na swoim placu, tam kany mo być. Szaty. Szaty słowo w Polsce od XV wieku znaczyło oblyczki, ale nity na każdą, ale na lepszo, do kościoła albo na wiesieli. W cieszyńskiej rzeczy lunty, oblyczki to je jedna wiec, a szaty to je bai szumno suknia albo mantel. To je coś już na lepszo. Wajco z języka czeskiego, ale bai w języku staropolskim było jajco, a wszystkie nazwy wajec w językach słowiańskich są bez mala od starosłowiańskiego ajce. Zadni w języku staropolskim, ale jeszcze dziś oznaczy to, co je w zadku. Z hurta. Nie wiem jako na zachodnim brzegu Olzy, ale u nas z hurta je w ten czas, kiej gdosik siedziwo na inkszego z wyrchu, a se myśli, że je od niego lepszy. Rostomili, to była moja analiza tej tabelki, podziwiajcie się na nią. Linka do słownika staropolskiego macie na spodku pod filmem, a ja sobie myślę, że każdy se musi teraz po swojemu to przeanalizować, podziwać się na to, a potem się musicie rozsądzić, czy to, co rzekł, je dobre albo nie. Pyty, subskrybujcie mój kanał, macie taki obrazek po jednej stronie mojej głowy, po drugiej stronie macie obrazek z filmem, który się wam można spodoba. Miejcie się pięknie, niech się wam darzy. Do następnego razu.